Oke, salam kawan-kawan. Saya ucapkan terima kasih karena sentiasa bersama dengan channel saya ini. Saya harap kawan-kawan di luar sana sentiasa sehat seperti biasa. Oke, kawan-kawan, saya terus saja. Pencerahan hari ini adalah berkenaan dengan saudara Rafizi Ramli. Yang mana kalau kita lihat, saudara Rafizi Ramli ini seorang tokoh anak muda yang seperti mana kawan-kawan juga tahu, dia memang tokoh muda yang hebat. Dan dari sisi apapun, kalau kita lihat saudara Rafizi Ramli sangat bagus. Contoh dia berdebat di parlimen, dia berdebat dengan ahli-ahli politik yang lain di luar parlimen, ataupun dia membuat ceramah. Dia tidak menggunakan teks. Dia kadang-kadang ingat, kadang-kadang dia cuma berlandaskan pada tajuk sahaja. Dan dia cuma ingat tajuk, dan dia boleh bahaskan perkara itu dengan baik sekali. Dan begitu juga dengan pengetahuan dia tentang negara, tentang ekonomi, tentang apa yang berlaku di dalam negara ini, ketirisan, penyelewengan. Tanpa bantuan daripada dia, sebenarnya kita tidak tahu banyak tentang isu-isu ini, tanpa dia yang membongkarkan hal-hal seperti ini. Tetapi kita sebagai rakyat seperti saya ingin orang seperti ini berada di dalam kelompok pimpinan negara kita. Tetapi apa yang berlaku dengan pimpinan negara kita, orang-orang lama yang menjadi pemimpin negara kita, mereka lebih suka letakkan orang seperti ini ke dalam penjara. Bukan nak menggunakan ilmu yang dia ada, meletakkan di dalam sektor-sektor kerajaan yang baik. Malah yang kaki-kaki bodek, kaki-kaki ampuh mendapat jawatan. Dan yang saya paling heran, orang seperti saudara Rafizi ini tidak mendapat gelaran apa-apa. Tetapi orang yang tidak patut, macai-macai, yang tidak penting, boleh dapat Datuk Sri, dapat Datuk, bersiapa-siapa. Ini yang saya heran dalam keadaan negara kita ini. Jadi kita dah nampak arahnya seperti mana. Jadi apa yang saudara Rafizi sudah lakukan ini, dia sudah lakukan yang terbaik untuk PHES juga dan untuk PKA. Tetapi setelah memerintah pun kita tengok apa yang saudara Rafizi katakan hari ini betul-betul terjadi. Kita lihat geng-geng kartel, geng-geng yang dalam PKA yang mana yang gila kuasa. Hari ini betul-betul perkara itu berlaku. Dan begitu juga dengan isu-isu negara yang dia rungkaikan tentang penyelewengan, seperti yang kita tengok isu-isu besar seperti 1MDB, kes kondo, kes lembu dalam kondo. Ini semua kalau tanpa saudara Rafizi kita mungkin tidak tahu hal-hal seperti ini. Jadi kita kehilangan tokoh anak muda yang hebat seperti ini. Pada saya satu kehilangan besar untuk generasi kita, bukan untuk generasi mereka yang nak memimpin hari ini. Karena Rafizi ini adalah saing-saing kita ini, generasi muda. Jadi kalau begini, kita tidak akan ada pelapis muda. Karena pada pandangan anak muda, mereka takut dengan arena politik yang ada sekarang ini. Karena setiap kali mereka bijak, buka mulut, maka cepatlah juga mereka akan disumbat ke dalam penjara. Ini yang berlaku. Karena mereka ingin menutup sesuatu kesalahan yang mereka lakukan. Jadi sampai bila negara kita ini akan terkotak-kanting lah seperti ini. Saya harap one day lebih ramai orang seperti saudara Rafizi ini muncul dalam arena politik kita. Dan saya lebih selesa sebenarnya kalau pemimpin-pemimpin lama akan datang, lebih baik mereka pencen awal dan memberi ruang kepada tokoh anak muda. Bukan semua, maksudnya kira bagi ruang supaya ada generasi baru, mau daripada pihak pembangkang ataupun mau dari pihak kerajaan. Tetapi kalau saya lihat contoh tokoh-tokoh anak muda daripada parti lain, contohnya UMNO, kita tidak nampak itu. Kerana macam mana mereka nak ambil tokoh baru? Kerana tokoh lama tidak nak berganjak. Jadi pelapis baru bagaimana nak naik? Paling naik pun ketua bahagian ataupun ketua pemuda. Jadi dia habis di situ. Kalau di dalam PKR ini tadi, kerana dia parti yang kemudian daripada UMNO, jadi mereka mempunyai ruang, mempunyai kursi yang banyak kekosongan dan boleh diisi dengan anak-anak muda. Tapi saya lihat di DAP juga mempunyai ramai anak muda, tokoh-tokoh anak muda. Dan PAS juga tidak memiliki ruang seperti itu. Jadi kita sepatutnya hari ini kita sebagai politik yang ada di dalam negara ini, sepatutnya mereka menyediakan ruang untuk anak muda, untuk mereka mengeluarkan idea untuk kita lihat. Tetapi di Malaysia ini orang seperti saudara Rafizi Ramli ini
seperti disisip. Kita lihat di negara lain, mereka coba menggunakan orang yang bijak seperti saudara Rafizi ini, masukkan ke dalam bahagian-bahagian penting dalam kerajaan. Paling tidak pun kalau di negara kita ini, apa salahnya kalau dia diletak di bahagian keuangan atau bahagian ini, tapi karena mereka, ataupun senator, tetapi karena ketakutan yang mereka lakukan, kesalahan-kesalahan ada yang mereka masih lakukan. Jadi perkara ini mereka takut letak orang yang betul-betul jalan dia tegak. Mereka lebih suka mengambil orang-orang yang kaki bodek, kaki ampuh. Nah, ini yang berlaku. Jadi saya tak katakan kerajaan itu tidak betul, tetapi kalau kita lihat yang naik rata-rata adalah orang yang pandai mengampu, orang yang pandai membodek. Jadi kualiti apa yang kita nak ada kalau perkara ini berlaku? Saya tidak kata semua, tetapi saya daripada government, jadi saya tahu kebanyakan yang naik adalah banyak kaki-kaki ampuh yang naik. Walaupun tidak semua, tetapi banyak, maksudnya banyak. Jadi orang yang bijak pandai ini tadi tidak dilihat karena dia tidak tahu mengampu. Jadi saudara Rafizi ini walaupun dia bijak, cuma dia bernasib baik karena dia mempunyai ruang untuk dia seperti kerja di Petronas, mendapat jawatan yang tinggi, dan nasib dia daripada awal kenal dengan PKR, kenal dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim, jadi dia mempunyai ruang untuk ke politik. Seandainya dia tidak mempunyai ruang ke arah itu, saya percaya orang seperti saudara Rafizi ini banyak lagi di luar, tetapi tidak berani ke arena politik. Jadi ini yang kita berharap, orang-orang seperti ini. Hari ini kita kehilangan seorang tokoh seperti saudara Rafizi Ramli ini. Kita kehilangan karena mungkin hari ini kita boleh cerita tentang Datuk Seri Anwar Ibrahim ataupun tokoh-tokoh lain daripada UMNO, contohnya Hisamuddin, ataupun kita nak cerita geng kartel ke Datuk Seri Azmin Ali ke yang bakal memimpin akan datang. Tetapi sampai bila tokoh yang selepas-lepas itu dalam Malaysia siapa? Seandainya. Jadi kalau orang seperti saudara Rafizi Ramli ini, kita kehilangan dia, kita rugi karena ini adalah satu pemimpin negara yang saya percaya dia boleh memimpin sampai menjadi Perdana Menteri. Dia boleh memimpin negara kita dengan baik. Dan cara dia pun, saya kagum dengan saudara Rafizi ini karena dia daripada Pantai Timur. Dia orang Terengganu, tetapi dia berjiwa untuk anak Malaysia. Dia tahu tentang Sabah Sarawak, tentang orang Dayak, tentang orang Iban, tentang orang Kadazan, tentang orang dusun. Dia semua tahu. Jadi susah saya nak melihat, minta maaf mungkin ada juga yang lain yang lebih bagus, tapi susah saya nak melihat kalau pemimpin politik daripada Pantai Timur seperti dia ini. Dia friendly kepada semua kaum, dan dia juga tidak banyak isu agama digunakan dalam politik dia. Dia betul-betul politik tentang isu-isu bagaimana Malaysia ini nak dimajukan, bagaimana penyelewengan itu berlaku dalam Malaysia ini. Jadi kita lihat betapa kita kehilangan orang seperti dia ini. Saya rasa memang sangat satu kerugian besar. Itu bila saya membuat kajian tentang bagaimana dia membuat ceramah, saya melihat dia tanpa teks, dia boleh memikirkan dengan begitu cepat, dan begitu dia berdebat dengan ahli-ahli politik lain seperti yang di Sinar Harian, dia tidak perlu menjawab soalan-soalan daripada penonton itu, tak perlu dia tulis. Dia cuma ingat, dia boleh kata, ini soalannya boleh gabung sini, boleh gabung sana, ada jawab. Jadi kita nak cari pemimpin yang sehebat dengan dia, dan dia jawab dengan tepat. Dia tidak menghampakan kita sebagai penonton yang menonton apa yang dia buat ataupun apa yang dia lakukan. Tetapi kalau kita lihat apa yang macai-macai komplain itu, pada saya anggap itu kecil, karena dia seperti saya, seperti rakyat biasa. Dia cuma komplain ataupun macai-macai ini ataupun cyber trooper ini cuma untuk menjatuhkan dia, karena mereka hanya mendapat sedikit impalan daripada hal yang mereka lakukan ini. Pada saya kerugian besar pada kita yang mengikut apa yang fitnah yang mereka lakukan terhadap saudara Rafizi Ramli. So saya harap di waktu akan datang, saya harap kita sebagai rakyat dan pemimpin-pemimpin yang lain tidaklah membuat satu kesilapan besar seperti ini. Kita tidak mengendahkan orang seperti saudara Rafizi Ramli ini. Saya harap banyak orang yang seperti saudara Rafizi Ramli ini muncul
dalam arena politik kita sebagai generasi orang muda. So itu harapan saya. Dan saya minta maaf kalau pencerahan saya ini tidak memberi manfaat kepada kawan, dan juga saya mengucapkan terima kasih banyak kalau saudara Rafizi Ramli menonton video saya ini. Oke, sekian dari saya dulu, dan saya harap ini saja sementara waktu ini. Oke, thank you kawan.